Concours de pêche. Depuis que la petite ville a sa société de pêcheurs, elle a aussi ses concours de pêche. Le gardon du Chastin afferme le cantonnement. Privilège et noblesse oblige, tous les ans, à la fête du mois d'août, le gardon reçoit chez lui. Il y a eu des convocations portées par le garde champêtre, des réunions à la mairie, des roulements du tambour de ville et des affiches, et même des notes dans les journaux. Premier prix, 30 francs. C'était avant-guerre. Deuxième prix, 15 francs. Troisième, 10 francs. Et nombreux autres prix en espèces et en nature. Les prix, évidemment, ce n'est pas rien. Mais ce qui est beau, magnifique, c'est la fièvre de joie qui plane sur le port, qui claque avec les oriflammes tricolores, frémit dans les frondaisons du Chastin, resplendit sur la Loire et les Grèves. Tout le long du Perret, sur presque 2 kilomètres, on a fiché entre les pierres des petits piquets de bois brut, badigeonnés d'un chiffre au goudron. Ils délimitent comme les stalles d'un parc alignés en file régulière depuis la ronce jusqu'à l'herbe verte. Quelle longueur, citoyen! Autant de piquets, autant de pêcheurs. On peut dire que ça fera du monde. On est prévenu, n'est-ce pas? Et pourtant, on ne peut se défendre d'une surprise enthousiasmée, d'une admiration toute neuve, lorsqu'on voit dans les rues défiler les concurrents. Ils ont tiré leur place au sort, sous la vieille halle au grain. Des commissaires à brassards verts et or les ont rangés par société, derrière la fanfare municipale, et en avant. Toutes les fenêtres, grandes ouvertes, débordent de visages et de bustes penchés. Les voilà! Les voilà! Ils apparaissent au bout de la grande rue près de l'église. On ne distingue encore qu'une longue chenille rampante, ocellée de points clairs qui frémissent dans le soleil. Une rumeur la précède et la suit. Un bourdonnement de voix qui semble une chanson, qui se précise en fredons vifs, approche gaiement sur un rythme de pas redoublé. Et les éclats de cuivre vibrent dans les oreilles. Une étincelle s'allume au pavillon d'un trombone. La musique vous soulève et vous tressaille au bout des doigts. Bravo! Bravo! C'est très joli, c'est allègre et dansant. Cela vous caresse les yeux. Les points clairs se sont envolés, suspendus au-dessus du cortège en un gracieux balancement. On croirait une forêt de gramènes gigantesque, une coulée de fleurs champêtres bercée par une brise harmonieuse. Sur les épaules des pêcheurs, les longues gaules ondulent et s'inclinent. Voici qu'elles sont un champ de seigle blond pavoisé de bleuets, de marguerites et de coquelicots. Voici que chaque épi porte une fleur à sa cime, un petit drapeau bleu, blanc, rouge. Bravo! Vive le gardon! Vive la fanfare! Les musiciens ont dégrafé le col de leur dolman à brandebourg, rejeté sur la nuque leur képi à plumet bleu. Ils soufflent, cramoisis, dans les pistons, dans les trombones, dans les bugles. Oh, ça n'est pas un morceau de concours, c'est une vieille marche qu'on sait par cœur depuis longtemps, qu'on enlève à la bonne franquette, à grands coups de cymbales et de caisse. Mais on sait de quoi la fanfare est capable, quand elle veut. Il n'y a qu'à jeter les yeux sur sa bannière de velours grenat, constellée de médailles, feuillue de palmes d'or, de lauriers triomphaux. Vive la musique! Vive le gardon! Le défilé lève ses visages vers les visages inclinés aux fenêtres, vers les mains qui s'agitent et qui battent. On s'interpelle, on rit, on crie. On ne voit que des joues épanouies, de franches balles sympathiques, illuminées de plaisir et de sueur. Et les bannières ondoient, les gaules se balancent, les drapeaux papillotent, les paniers de pêche sautillent sur les hanches. Quand on aime, on voit tout en rose, à vos yeux, tout paraît charmant. Tout le défilé danse, entraîné par la marche endiablée. Les commissaires courent sur les flancs, dansant des appels et des ordres. Doucement la tête! Et le petit père grouille un peu! Eh, serrez, serrez! Ces musiciens filent comme des dératés. Tout le cortège a le feu derrière. Ils s'allongent, se distendent, de gros hommes trottent et s'époumonnent, un mouchoir flottant en couvre-nuque sous la coiffe de leur canotier. Et brusquement, un à-coup bloque la tête. Les rangs se pressent les uns contre les autres à la façon d'un accordéon qu'on replie, et de rire quand même, et de crier à se rompre la gorge. Vive la carpe de Zouer! Vive la carpe montargeoise! Vive les Dahus!
Vive la République! Que de pêcheurs dans la Grand-Rue! Il en est venu de partout, de Jargeau, de Gien, d'Orléans. Il y a même, parfaitement, des martins pêcheurs de Paris. Vive les pêcheuses! Honneur aux dames! Car il y a des dames. Des blouses d'étoffe légère, de vaillantes poitrines qui se bombent, de petits pieds qui dansent dans la poussière. Un poudroiement vermeil flotte par-dessus les drapeaux, emplit la rue d'une gloire trouble et chaude. Et par-dessus encore, au bord des toits, le ciel d'été frémit comme un grand vélum de soie bleue. Les derniers pêcheurs sont passés, mêlés à la foule qui les presse. On ferme la fenêtre au nez du soleil et des mouches. On se précipite dans la rue. Sur les trottoirs, le bourg entier se déverse et dévale. On se hâte, porté par le flot humain. On rattrape le cortège, on l'accompagne, on le dépasse au rythme de la musique retrouvée. Par la rue Saint-Nicolas, le peuple dégringole vers la Loire. Ses quais, ses oriflammes, ses talus et ses poissons. Voici l'instant où les commissaires se prodiguent, aiguillent leur monde, rangent leur équipe. Les numéros au-dessus de 200 à la droite du pont, et tous les autres par ici. Il y a bien quelques flottements, quelques pagailles, mais sans dispute, sans mots arbrousse-poil. Les grincheux, les mauvais coucheurs ont dépouillé leur acrimonie. La liesse unanime les pénètre, ils obéissent, dociles comme des agneaux. Et les pêcheurs s'égrènent sur les berges, se rangent entre les piquets de bois. La Loire est basse, dévorée de grèves émergentes, affleurantes, universelles. Tous ceux qui sont placés à l'aval de Chastin, autant vaudrait pour eux tremper leur ligne dans un béquet. Ils ne se plaignent pas, résolus aujourd'hui à tout prendre du bon côté. Ils lorgnent, au haut du quai, par-dessus les bornes rondes, l'auberge de Jean Fouache, celle de la mère Vidonnet. Hé, commissaire, on a soif! La poussière leur brûle le gosier. Cette eau fade qui se traîne sur la table, trop près d'eux, leur inspire par contraste un grand désir de vin gaillard, de bouteilles fraîches. Et voici, à point nommé, le tablier blanc de la mère Vidonnet, les tabliers blancs de ses filles, la brouette de Jean Fouache qui tressaute sur les pavés. Une chopine, gars? 1 litre, bon de là, et pour commencer. Les pêcheurs boivent, les commissaires aussi. Plus haut vers le Chastin, la théorie s'allonge et se désarticule. Au flanc raide du Perret, on voit les concurrents descendre un par un. Et cela monte toujours, gagne vers la prise d'eau, vers la Ronce, au diable Vauvert. Et plus bas, c'est le même essaimage, très loin, jusqu'au milieu de l'herbe verte. Les promeneurs contemplent, impressionnés. Ils se disent de l'un à l'autre, « Mais voyez ça, mais regardez donc, quel concours, hein! Oh, quel coup d'œil !» La berge se hérisse de gaules mouvantes qui s'abaissent et tremblent doucement. On ne voit que ces gaules blondes à demi tendues, déjà prêtes. À peine sur les pierrailles de l'enrochement, ces points sombres qui sont les pêcheurs. Éparpillés en chapelets grêles, ils disparaissent, s'effacent derrière leurs gaules braquées vers l'eau. Mais sur les quais, sur les allées du Chastin, la foule ne cesse de s'épaissir, de traîner son flot bourdonnant, ses chapeaux de paille claire et ses manches de chemise, vestes tombées, ventres à l'aise. Un silence la gagne peu à peu, la domine, une sorte de vide attentif. On regarde les montres. Il est presque 10 heures. Est-il 10 heures? Un peu plus, un peu moins. Tout le monde guette, tout le monde tend l'oreille. Très haut dans le ciel bleu, l'horloge du clocher tinte, et tandis que sonnent les 10 coups, une détonation retentit, se prolonge et roule formidable. La grille, l'artificier, a fait partir son crapouillot. Bonne chance, messieurs, le concours est ouvert. À pâter, vous en avez le droit. Changez de ligne, c'est permis. Mais ne gaspillez pas votre temps. À 11h30 sonnantes, c'est fini. Et l'on s'applique pour les prix, pour l'honneur de sa ville et de sa société, pour la gloire. On est debout sur les pierres branlantes, entre les piquets de bois. Le soleil tapant sur la Loire vous renvoie au visage une réverbération aveuglante. 91, un poisson! Chacun des commissaires a 10 pêcheurs sous sa coupe. Il les surveille du haut du Perret. Quand un pêcheur prend une ablette, il l'annonce d'une voix fière et sonore. Le commissaire le proclame après lui et pointe une coche sur un carton. 96, un poisson! Tout le monde peut voir, contrôler. Pas de fraude possible.
Les choses se passent en pleine lumière. Les concurrents, à leurs pieds, ont une tringlette de fer dont ils enfilent les ouïes de leur capture. Elles sèchent, les pauvres petites bêtes. Elles se raidissent comme des brindilles de bois. 96 par ici, 96. Il en prend un Golupo. Le premier prix lui reluit dans le ventre. Devant son nom, sur la fiche de commissaire, la rangée de bâtonnets s'allonge, tellement que bientôt la fiche ne sera plus assez large. On reconnaît ses champions au passage, on les soutient d'encouragements chaleureux. Si l'on pouvait attirer les poissons vers leur ligne, les accrocher en plongeant à l'hameçon, pour sûr qu'on le ferait, et de bon cœur. Ah, ça rend, monsieur Chasseroux. Allez, dites, monsieur Jacques-Viel, ça cogne? Et toi, Jeanneret, combien au tableau? Liquéfiés de chaleur, éblouis, presque hébétés, les pêcheurs se retournent en souriant. Même Golupo sourit, son bout de cigare noir au coin des lèvres, montrant sa fiche déjà garnie à mi-hauteur. « J'en ai 31, les gars !» Des rumeurs circulent, de groupe en groupe. À la prise d'eau, il y en a un qui soulève quelque chose. À chaque coup, l'animal. Il en a au moins 50. C'est un d'ici? Non, non, un Parisien, un Martin pêcheur. Figure-toi, à la pointe de sa gaule, entre le sion et le corps de la ligne, il a fixé un bout de caoutchouc. C'est pour adoucir le ferrage, qui prétend. Oh, dis donc. Ah, vous savez, le père Prodhomme, il s'occupe. Il est plus bas contre l'égout de l'abattoir. Là, je l'ai vu prendre une brème qui va chercher ses 200 grammes. 200 d'un coup, camarade. On va, on vient, sous les platanes du Chastin. Sur les quais, le soleil tape trop fort. Et la Loire n'a point d'eau. On ne prend rien. Les malheureux pêcheurs, abandonnés, planteraient tout là, sans le vin blanc de Fouache et de la mer Vidonnet. Il est canaille, ce petit vin blanc. On ne le sent guère au passage, il file comme une lettre à la poste. Mais buvez-en, si vous voulez que votre soif augmente. Et plus il coule, et plus il faut qu'il en coule. Et de la bière, et du vermouth, et des anis. Partout des brouettes de bistrot, des charrettes à bras, des tables, 2 tréteaux, quelques planches, et voilà un comptoir. Il y en a un près du jet d'eau, un autre à la hauteur du rond-point. Et les verres s'entrechoquent, les bouchons partent, le vermouth brille, topaze clair. Les anis, opales troubles, s'irrissent sous des filets d'eau fraîche. Tape, soleil, plus fort encore. Quand la sueur roule jusqu'au menton, c'est un beau temps pour la limonade. Il est 11 heures passées, on se sent vaguement là, amolli. Bien des pêcheurs, leur ligne coulant comme elle veut, attendent bonnement que ça finisse. Seuls les concurrents sérieux mesurent la fuite des minutes et retrouvent forte voix pour annoncer leur dernière prouesse. 96 à poisson. Décidément, Golupo a des chances. Il fume précipitamment, il interroge un peu anxieux. Et le Martin pêcheur, là-bas, où en est-il? Dans l'ombre des platanes, au bord du chemin de halage, on voit des hommes couchés dans l'herbe, sur le dos, les genoux repliés et le canotier sur les yeux. Les dames comme il faut, venues après la messe, faire un tour du côté de Chastin, se détournent en pinçant des lèvres. Il y a des gens bien mal élevés. Vers l'entrée de la promenade, un maillet tape à petits coups secs, s'interrompt un instant, recommence. C'est la grille qui bourre sa pétoire. Il fignole, il fait bonne mesure. Par-dessus la charge de poudre noire, il entonne du papier, le pousse, le tasse, en ajoute encore. La petite pièce en est lestée, gavée jusqu'au ras de la gueule. Attention, la grille regarde sa montre, gare! Il allume son ras de cave. Tout menu, mais dur et noueux comme un cap, il tend le bras vers l'âme du mortier. La flamme du ras de cave cligne, fallotte dans le jour éclatant. Et quand teinte là-haut la demie de 11 heures, le crapouillot saute en berge, et son énorme fumée détonne si fort qu'il en tombe sur le flanc. L'explosion roule au loin sur les berges de Loire, soulève les gaules, éveille les dormeurs, secoue la foule de son souffle violent. Par ici, au pesage! En ordre, messieurs! On se bouscule autour des tables de pesée. On veut voir les balances de cuivre, les chapelets de frottin desséchés, entendre proclamer les points. Combien, Golupo? 412. 371 grammes, 41 poissons. Ça fait bien 412 points. Et l'autre, hein, le Martin pêcheur? Oh mon vieux, paraît qu'il dépasse 600 points. Allez, dépêchons, enlevez, c'est pesé. Allez, poussez pas. Hé, Gustave, je paye l'apéro.
C'est une débandade, une désertion en masse, tous les dos tournés à la Loire dans un élan vers les maisons, l'ombre fraîche des cafés, les senteurs des cuisines et les persiennes fermées. Tantôt, sous la halle au grain, les vainqueurs iront chercher leur prix. Avec quelle hésitation, quelle reprise, et d'avance quel regret d'avoir peut-être mal choisi. Entre ce service à fumeur, ce bon pour un gigot, cette bouteille de bénédictine, comment, hélas, comment me décider jamais? Monsieur le Président, messieurs les membres du bureau, dites-le-moi, je vous en prie, suggérez-le-moi d'un regard, aidez-moi, délivrez-moi. Malgré tant de chaleur, d'émotion, de fatigue, on renaîtra ce soir avec la fraîcheur vespérale. Tout le pays, les jeunes, les vieux, redescendra sur la place du port au vacarme des orchestrions, des tirs forains, des roues de loterie. On fera un carton, on cassera des pipes. On descendra l'œuf qui danse sur le jet d'eau. Chevaux de bois, confettis, berlingots, lumière crue d'acétylène et poussière au travers, toute la poussière du jour qui se ranime et tournoie en brume chaude, soulevée par le piétinement d'un peuple. Dans la baraque du bal, au trémoussement des couples, les planches résonnent comme un tremplin. Un piston frénétique appuie ses coups de langue, un trombone engorgé s'étrangle, et tout à coup, au tournant d'une reprise, une ritournelle de crin-crin boucle une pirouette acidulée. Quand on s'éloigne sur le pont, la fête rougeoie dans un halo fuligineux. Les marronniers, éclairés par-dessous, découpent des feuilles de tôle verte sur des trous d'ombre impénétrables. Quelques pas encore sur le pont, très peu, et la rumeur s'affaisse, et les quinquets s'éteignent aux frontières d'une nuit sans limite. La Loire coule, frôle les piles avec un frais murmure. Toutes les étoiles sur la Loire renversent des taches oblongues, de grandes perles très pâles qui, sereinement, au fil de l'eau, mènent leur existence éternelle. Loin dans le Val, un courlis prolonge son appel. Un poisson vient de sauter. On n'entend plus qu'un petit crapaud, tout seul, qui scande les lentes secondes nocturnes à léger coup de sa voix cristalline, si pure, si divinement nostalgique.